Kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta aniu thuanc ku kho. Kumna mi tuang video hei chulou thalouna, lung gaymei guay khou Khrista tuang chuzaenghmei neihlamei naimei sw padiu. Atuang pary kai mak khou Bible camp akhat tuang pary raclou ni e. Reverend akhat rui racloumei tuang e. Kaniw tuang Bible camp khou ta, luai ni nungc ta, Bible azau ruina camp khou bam gaymei guay khou ta sa the tu e. Aniu guay hei ringh khang, khuang khatna di the, tu e the. Nangniw tabui tuang sw ni cho, kamei ningningmei swlou o, sa o, na sa twna, chakiang zatlou the tu e. Zatlouna, kamei ruina hylouloumei ta guang pou tho, twna sa twna, mak gayna guang pou the tu e. Guangmei pang khou gaymei thu, khuang khatna khang di the, tu e the. Bauhmei le, tuang khuay kalou, khuay kuaklou o na, kaniw tuang khuay guay hei Ravguangc khou maansei khou kalauh lana, khuang hei kalauh lana bam ni the, twna maansei gaymei rui sa the tu e. Kummei cho tiki, tanow pui khat thu, guangna, lat sa mak nga kap the tu e. Kamei rui kap mak kap bam the, kamei tuang tang azau rui than the, Reverend pu rui than the, tabui swna kap bam cho, khuang khatna di the tu the. Apui apu non Christian le hang dat ta lana, Christian swlou kho, twmei tuang lat hei, kamei ruina kariakna, katei hei bumaengh khoumei tuang taanv hei ta ni the, twna kumna sa e, twna salou e. Kumna, ata hei ni, thei kum ta November khou twna, 2025 November khou twna, nang khou cancer nai the, twna detect sw the, operation sw the, chemo kap the. Kum twna, lat ni sa sui dat ngam mak ge, mei pumtan ni mak ge, mei ningmei khou mei bou lei ni tan mak khe, kumna mei ningmei mei paeng the, kumna sapaimei tuang ni na rap rap the. Kumna ai rui kakhatmei thu, cancer ngaengmei twmei hei, meic rammei kumna si thu, panty, lungsing thu lungna pla khe twmei hei. Kumna kakhatmei e, Ravguangc rui tigaylou the, tingkum si tam nuh nunc ring bam nuh de, kumna cho ki, cancer ngaengmei nunc kaguay hei gay dat the bam sini, meic rammei tuang chaeng thu lung ta mak nga, tat bammei tuang zaeng khou na, khatni, sa nuh makmei tuang ganv ni guang pu ning e, ntaw khang chuang sin serious swmei ganv guang pu ni ning e, twmei ningmei zaeng khou na, sa thay swan thay mak sini, kumna sana bammei tuang e. Tuang khuang ganv ni, gay ha rap lak khe, mi tuang kandih ta ntamlou nimei tuang ganv hei, anaw guang khwang ni the, twmei, mi tuang premonition, mei khou tithayloumei tuang ni nai e. Kumna, Jisu Khrista thu, tingkum singnei singthumh ni guang mak bam nuh de, rapture, khatni second coming hei ni bam nuh de. Kumna cho tiki Bible rui samei hei, maansei ta thei guay khang thu nuhlou tang the, thei tang a tha latzan nai the, na kumna sa the. Mi zaeng khou na, mi tuang latzan khou guang nimei khang ta, chwn thanna, rana, bammei tuang e. Kumna, saloumei tuang nai e, if you born twice, you will die once. Nang rui pualuang kanei e tu thei, thei guayna puni e. If you born once, you will die twice. Nang hei puan guayna rui thu theiluang kanei puni the, twna salou the. Kumna, aniu thei e thu, Hebrew panduk chakiu tuang puan si sinei khou samei kumna, latzan thu nai puni the. Mei tuang zaeng khou rui na, sei hei, mei thei kan mampu, ring mampu, kandih ramh khou hei nchun rina lungc bam kan tu lou nimei tuang zaeng khou rui na, asei hei, aniu rui makumlou ni tuang Bible bam hei non-violence, suri makmei, chuzaenghna ngalukmei twmei tuang lam khou maralou ni e. Kumna, Bible bam khou rui na Psalm number 11 tuang puat 5 khou rui na 7 nganvna kumna paulou ni e. Kamei meic gaymei ta ni, meic simei ta ni kathatna zauc bam e. Meic ngammei lianmei ta kalung kapwm rui karaeng e. Meic simei nunc ru khou mei thin haekmei khatni chuangmei meiphu bun kei puni. Mei mpuan rui, kamei rui kaniw ta dandi tii puni. Ringhpouc thu nchumhmei e khatni nchumhmei tatmei ta kahaw e. Nchumhna lungpuimei ta tei kahu khou lungc bam puni, twna Psalm khou kamei hyloumei tuang ta, non-violence, violence rui padingmei ganv khou, non-violence hei kage nai the twmei hei ningmei zaeng salou nimei tuang e. Non-violence twmei hei bi ta cho tw thei, gay makmei tuang thiariak kaguay ta, gay makmei lungning ta laganv khang hei, Jisu Khrista rui na paapmei ta nzian e, tiki paapmei ta thu, paap ta thu karaeng e. Kumna Jisu Khrista rui attack swmei hei paapmei ta ramhmei, paap ta de. Kumna aniu khou simei tuang riak kaguay ta laganlouna, Seitaan tuang gay makmei tuang lungning lungchwn kaguay ta laganna, Khrista tuang gaymei chuzaenghmei ta tiigualou khang twna swmei tuang e. Kumna non-violence twmei hei Ravguangc tuang nature the. Ravguangc hei thu kalung puam zaengmei e twna Psalm number 103 tuang verse 8 khou ta hylou e. Ravguangc rui maansei guayna ta swluaimei phaan khang aniu guay ta thuaklou the. Bible rui khum khang riu twna, Roman 12 tuang pat 19, Thessalonica 5 tuang 15 tei hylou e. Hei zaeng rui na, maansei rui na simei tuang taanv taimei khang ta, simei tuang taanv khang dat riu. Khum khangmei thu tuang de twna Deuteronomy 32 tuang 25 khou ta kumna hylou e. Kumna aniu kaguay rui na thaylou nimei thu, khum khang nimei tuang hei nai e. Sa pat rap, sa dau dat rap, kagit rap, bai khang dat rap tw nimei tuang lungning, khat ta swluai rap, swluai dat ni rap twmei tuang lungning nai e. Ki Bible rui thu kum riu twmei hei saloumei tuang the. Second Kings 6 tuang pat 8 khou rui na 23 khou ta zauc e thei aniu how e. Syriamei rui na Samaria ta hei dingbin the. Dingbinna bammei tuang ganv khou tei mi ganv khou ta Joram twmei pu guangc sw bam khwan e. Kummei ganv khou ta Elisa le kabangc Gehazi twmei pu kai khou bam khwan e. Lakhwan tu thau tiki Gehazi rui na Syriamei tuang sipai pang ta riu the. Kaipouc le, aniu guay ta ding hang ngam the twna kumna sa the. Kumna sa mak ganv khou ta Ravguangc rui na Gehazi tuang khou ta ping mak khang swlou ta the. Ping mak khang swlouna kamei khou tei tingkauh rihmei zing rui na Syriamei tuang rih khang suang sini gayna bammei ta how the. Kum twna ping riu twna salou the. Kum twna kakhou nai pingmei tuang mak khe. Syriamei rui na Samaria tei hei attack sw thau umei ganv khou tei kaniw mik titialou ngam the. Titialou ngam na Elisa rui na kaniw ta, athei lay o twna lay the. Layna lay key the. Lay keymei ganv khou Samariamei tuang bam khou zaylou the, kaidai khou zaylou the, raengkat lungc khou ta zay guanglou the. Hei ta kaniw mik tiraklou ta the. He, aniu kaguayna ha Samaria khoumei tuang gaenglung khou bam ngam ke, na sa mak ganv khou Elisa rui sa e, kaniw guayna khang nap titilou tho, nam dauh kan the, nap titulou the. Tituloumei ta guangc rui na Elisa khou than e, aniu pang ta kum khang cho, swluai khang ni swluai na kan cho, na sa mak ganv khou kaniw guay ta khatna sin swluai riu, patlou ta ngam tio, na sa twna patlou ta kan the. Mei khou ta rui na Samaria le Syria kakhou nchun rina tingkum peyna lungclou e twmei kumna salou e. Baihmei tuang example rui na guangc Saul rui na David ta swluai khang alay nthau the. Alay nthau mak ganv khou ta David rui na swluai nuhmei tuang chance hei kanei mphang e. Kumna mi ti hei kanei mphang the. First Samuel tuang 24 tuang 5 le 6 khou tei kumna how e. En-gedi tw bammei tuang zaengdi khou, khoulang khou kaniw du bammei ganv khou Saul ni guay zay bam khwan the thay mak. Zay bammei ganv ta pat lana katuang rimei pang la sa e, nang khang swluai khang Ravguangc na nang khang chance tiimei tuang the, swluai tho twmei hei kumna sa the. Kumna ganv tei Saul rui na, e, swluai lak ge twna kaphey tin hei ruam the, ruam ta pat lana kapaeng hang patna kau the. Guangc tuang ziam nunc pang le, nang guangc ta zauc sui o, twna sa the, kau the. Hei David khun bammei cho, David the. Hei ai pui tuang kiak cho, hei nang phey kiak rap mak cho, kaphey kiak ta ruam taklou bam khwan the. Swluai nuhmei tuang rap ding the twmei ning e. Kummei cho ki, David lungning khou kaphey tin ruammei na sini kalungning nungai mak ge. Maansei khat Ravguangc rui na thau teilouna tiilungcloumeipu tei hei swluaimei ramhmei ta kaphey tin ruloumei sina nuh mak ning e twmei kalungning khou nungai makmei tuang nai e, twna kumna sa e. Aniu maansei guayna hei Ravguangc rui damcloumei tuang de. Khat le khat ta swluai sw tianna, kagitna, baina, latsi sana lung mak khang ramh e twmei hei aniu nunglou kan nai e. Jisu Khrista rui na thu aniu katuang main teaching hei love, nzianmei, chuzaenghmei, nchumhmei, justice, khatni forgiveness, khatni self control, reconciliation, hei pang hei nthukmei e. Nzianmei, chuzaenghmei, nchumhmei, justice naimei, kualoumei, mapum synriammei, zauczih bammei kanei kakhou ti hei, latcham, lat ticham nalou dana, rubrian tiswlou datmei twmei the. Kum tina kamei rui na, Matthew pandu 5 tuang puan 19 khou tei, nang biang kapaek khat paek hang gage pu thei, kapaek khat hang ni zu dat tio. Nang tuang kawan nei pu thei, nang tuang phurit ni ti ti dau. Nang ti hei, mal khat ta khang kaw pui thei, mal nei sualou ti dau, twmei tuang lat hei. Kum sualou pui thei, kata rai bammeipu hei meic zauc puni the, twna samei tuang e. Sa kamei kumna, non-violence twmei hei, simei ta, simei tuang system ta laganv khang twmei tuang the. Kumna mi hei Jisu Khrista rui na taanv daina taloumei kiu thu, Jisu Khrista cross khou bammei ganv khou, Luk pandu 23 tuang puat 6 padeih hylou e. Kata rai riuna, kati hei tei solouna, kaphi lana, kaphey kaba lua gal lana, kaza khou buibiu nina bam gaymei nunc pang ta, Pu le, kaniw ta kuaklou tio, kaniw tabui taanv bam cho twmei kaniw thay mak khe, twna saloumei ta, mi ti hei non-violence tuang thukliangmei daliangmei twna saloumei tuang the. Jisu Khrista rui na non-violence hei kahouhlou the. Mi tuang principle hei, mi tuang method hei kamei rui kahouhloumei tuang e. Mi ti hei kandih khou meic daihmei, gaanv thumh gaanv padeih rui na, layluina follow swmei nai e. Mi kiu thu Mahatma Gandhi the, kumlana hei tangv na khou rui na Martin Luther King the, Nelson Mandela twmei hei. Mahatma Gandhi twmei thu aniu Indiamei tuang Father of the Nation the, kumlana Martin Luther King twmei pu hei Africamei, America khou lukmei pu the, kumlana Nelson Mandela South Africa khou lukmei pu the. Kumna non-violence tuang principle hei chanei nai e. Number one khou rui na ahimsa, non-violence, abai da makmei, swzam swzay makmei twmei hei number one the. Kathumhmei khou rui na satya, truth, nchumhmei twmei tuang the. Kumna, The truth will make you free, twna Bible, John pandu 8 tuang puat 32 khou hyloumei ta, nchumhmei twmei hei the. Nchumhmei rui ta ning tiswlou puni twna samei tuang the. Asteya, non-stealing, nang tuang rap makmei, marammei tuang ta kahaw riu, lou riu twmei hei principle kathumhmei the. Padeihmei khou rui na brahmacharya, chaste living, self control. Tuang gaanv thow baloumei tuang khou rui ramei thei, baihbaihmei tuang khou rui na kapumc synriamna lukmei twmei hei, hei hei non-violence tuang principle the. Aparigraha twna sa e, aparigraha twna sa e, non-possession. Aniu khou lan tungclou lana, lan kachun lana, lan gay gayna swmei tei hei nuh mak ge twna samei tuang the. Kumna Jisu Khrista rui na kamei thei khou ta katuang puat, mbaanv tuang puat hei khat zing kalou mak ge. Katuang phey baanv sina rihmei nunc ra sut lana, kaniw ti hei san zauc lana nzai ngam kan de. Kumlana Gandhi ni katuang kamei theihmei ganv khou ta kaluai twna kaloumei tuang ganv khou tei katuang puat chanei na nai. Mi chanei ka spectacle, kamei latrik pou bammei tuang spectacle, Gandhi spectacle ta the, katuang ghari the, kumna katuang sandal the, kumlana katuang nap tumei tuang nap puat khat na de tu e, kumlana tariangmei charkha twmei ta khat kalou e, azuanmei tuang Bible, Bhagavad Gita twmei ta kalou the, kumna dhoti, kamei suai bammei tuang phey baanv na de, baihbaihmei kalou mak ge twna sa e. Kumlana non-violence tuang principle ni thu, lan khwam a khiammei ramh e, lan rau khiam khang kum cho ki maansei nunc khang taanc chuyna talou khang twmei tuang the. Sarvodaya, charukmei khou rui na universal upliftment, mak gayna lungcchuina lungh khang. Isaiah panduk 40 tuang 6na khou tei meic guayna hei lungcchamv rap ramh, gaynchamv rap ramh lungh khang twmei the. Swadeshi, self-reliance, aniu khang hei thu biuna nai lana, lungc gaymei cho ki aniu khang thu biuna nai lana, aniu khang suang lungcsi diam khou tei nkhavloumei twmei hei non-violence tuang principle the. Mi hei Bible khou la paimei tuang de. Mahatma Gandhi rui na London khou launch samei tuang ganv khou kamei Bible hei pou gayna poumeipu e. Khou tw rui na kamei hei lapaimei tuang diagnose swmei ganv khou de. Mahatma Gandhi hei nganv dauh tuang nganv gay hak de. Katuang photo nganv dauh tuang photo howlou e. Coat suit swlouna meic lun gay hangmeipu de. Seidau ganv dauh gay datmei ganv khou maengc ta rui na tana twna pi ku du duang a aniu how si hangmei karapou swna howlou e. Kummei cho tiki kamei hei nganv gay hangmeipu e. Non-violence tuang weapon hei tabui nai bo, pulou sa kamei Satyagraha twmei tuang the. Satyagraha twmei hei nchumhmei. Kumna nchumhmei rui rih ngam pun de twmei khou ta nchumhmei tang guanmei. Kumna aniu khou simei swlou bam khwan sini hei tei hei khang dat makmei twmei the. Suffering to convert. Aniu ta rey riu bammeipu, nchumh nga rey riu bammeipu ti hei kalung tiilailou khang twmei the. Disobedience and Non-Cooperation Movement. Mi hei simei tuang thiak khou kumna ta nina de twmei khou ta cooperation tii makmei khui ta ha piu lang nina the. Piu mak khe. Bai bam pu diu, tiu sw pu diu, simei tuang taanv khou taanv khou twpui ta kazauh lak khe twmei hei the. Kumna where to practice non-violence twpui kummei bam khou aniu non-violence hei practice sw nina tw the. Aniu kai khou, aniu tuang community khou, workplace khou, church khou, aniu tuang community khou nchumh makmei tuang taanv dat makmei ganv khou tei khui ta thu ai kazauh lak khe. Khou ta thu ai guan ni mak khe. Nangniw ni kazauh na ge twmei tuang la hei sa khang nai e. Kumna tabui ganv khou rui na aniu non-violence hei practice sw ni cho tw the, everyday tingmei pum de. Kumna tabui bui ganv khou nchumh makmei tuang taanv tatmei khou ta hei thu nuh mak ge twmei aniu sa khang nai e. How to practice non-violence? Non-violence twmei hei tabui kumna sw ni cho, dan ni cho tw the. Forgiving those who hurt us. Aniu ta sw kabiu bammei guay ta puangloumei. Kummei cho tiki sw bammei, sw kabiu bammei tuang thiak tu lou ganv khang karamei twmei the. Kumna Mahatma Gandhi rui na mi hei non-violence hei phung thaumei tuang e. Mahatma Gandhi hei, kapu zanc hei Karamchand Gandhi, kapui zanc rui Putlibai Gandhi twna kau e. Karamchand Gandhi hei, pu hei, Mahatma Gandhi pu hei Porbandar tuang khou, Rajkot khou naimei Porbandar tuang Chief Minister de tw e. Kapui hei Putlibai Gandhi hei ravchap tanmei pui e twna sa e. Kamei hei kakhei lia gaymei pui e twna kumna salou e. Kumna katuang kakaina hei, sai kakaina hei, sa nai e, mi kiu thu Lakshmi Das Gandhi, Karsan Das Gandhi, Paliabehen Gandhi hei a twna pui e. Kumna kamei kakai khou twna khatna khatnaimei kiu, Ralia Beheni Gandhi twmei the. Mahatma Gandhi rui na Kasturba ta kanow khanglou e. Kumna kanow hei gay padeih nai e. Kumna ganv thaumei zanc rui Harilal Gandhi twna kau e, kaneimei rui Manilal Gandhi kau e, kathumhmei rui Ramdas Gandhi kau e, padeihmei rui Devdas Gandhi twna kau e. Kumna Mahatma Gandhi hei London khou kamei rui na launch chang khou guang a bammei ganv khou violin ni cham ni e na sw thau kan e. Kummei ganv khou katuang violin tuang azar rui na, nang rui na violin cham a lu kauna sw ni e tw thei, zauh zang ni de, zan tuang ni de sa twna, ei, apui apu rui saloumei thu kum salou mak khe, zan tu riu, zauh zang riu sa di hei na sa twna, kapammeipu rui, You are clumsy for the decent society. Asei tuang society, daic thaumei tuang society khou nang hei chana makmeipu di the na sa the. Kumna kamei violin cham di the na kalou bam datmeipu e. Kumna kamei rui na Bible hei pou gayna poumei tuang the. Kumna kamei rui na Hindumei tuang caste system hei laganv khang twna nai e, sw thak ram thau the. Kumna azuhmei tuang caste system hei padeih nai e, Brahmin twmei nai the, Kshatriya twmei nai the, Vaishyas twmei nai the, Shudras twmei nai the. Kumna mi hei Brahmin mei hei kauh liangmei the, khat rui na Kshatriyamei rui na rihmei swmei tuang the, kumna Vaishyas rui na languan landaih ntaimei tuang the, kummei tuang the twna, Shudras rui na phey saumei na kuakimei pang the twna lou bammei tuang ti hei laganv khang twna kamei karamei tuang e. Karam lana kamei hei India khou guang dat lana Christianmei tuang ravkai khou guang ni he, ku ni he na ku guang di ke, deacon khat rui khatni usher rui na tiu gay mak khe tu e. Nangniw meic miwmei, khui a guay nuhmei tuang ramh e, guay bang khang ramh e na, alay ganv twna, khou rui na, Khristianmei pang khou sini kabam e ni twna kamei hei kabam ni si e thu atuang Hindu tuang ravgaylin ni ke twna aniu Khristian sw muna thei kanmei pu e. Kumna baihmei tuang incident khat khou ruina kamei ruina South Africa khou bammei ganv khou Pietermaritzburg twna naimei tuang Pretoria tuang railway station khou kamei ruina first class tuang ticket kau twna khou twna kathang gay dat the tu e. Nangniw meic miwmei kumna dungc bam khang ramh e twna kathang gay dat twna pui tuang railway station khou ta dungc ganv paeng khou dungc ganvloumei pu the twna sa e. Kumna kamei hei kummei tuang thiak hei nai bam nuh mak ge. Meic miwmei meic phuaymei machu khou nai bam nuh tu ramh e. Kummei tuang thiak riak hei nai bam nuh mak tu ramh e. Simei tuang thiak riak, Britishmei rui sw bammei tuang hei, hei hei laganclou ni de twmei kamei karam thaumei tuang the. Karam thau lana Indiamei ti hei, Britishmei ti hei, meic baihmei nunc pang ti hei India khou rui lay ganv kaimei tuang the. Kumna cho Kishan simei thu tingkum 1948 kum January tarik 30 nung kati hei Nathuram Godse twmei pu ruina kaluai the. Kaluaimei ganv ta he Ravguangc twna salouna kamei thei kan the. Thei kanmei ganv khou tei Nathuram Godse ta Gandhimei tuang kakhunmei nunc pang rui swluai nuh mak ge na protest swmei tuang e. Swluai bam khang mak ge, non-violence khou swluai sw tia khang ramh e. Kata tilung lai khang de, kalung tilai lana meic ling sw dat kan diu twmei hei kumna samei tuang e, kakai thu kumna samei tuang the twna sa e. Kumna mi tei Gandhi tuang khou the. Martin Luther hei ni taw hei Africa mei the, America khou lungc lana Africamei nunc pang, meic miwmei nunc pang ta khaksi khaklang swna bammei ti bam khwan e. Kumna kapu zanc ruina Martin Luther King Senior twna kau e, kapui zanc ruina Alberta William King twna kau e. Kumna kamei hei Coretta twmei pui ta kakaipui khang loumei tuang the, kanac padeih nai e, kandauhmei zanc rui Bernice tu e, mathangmei zanc rui Dexter kau e, kathumhmei zanc rui Martin Luther King the Third twna kau e, kumna khat zanc ruina Yolanda twna kauna neihla sina kumna lungc bammei tuang e. Kamei hei katuang tingkum 35 khou ruina Nobel Peace Prize phangmei pu e. Kumna, kumna ganv khou tei meic miwmei nunc pang ta khaksi khaklang swna America khou taanv ti ta nuh mak ge, kaniw tuang ravkai bai ni de, kaniw bai phay nuh mak ge twmei tuang hei nai bam timei zaeng khou ruina meic tei laganv ni de twna American civil right hei ntaanv thamei pu the. Kamei hei ntaanv lana kamei hei maansei mpeyna kakhwam guang a, maansei hei 250,000 daw demonstrators na bammei ganv khou kamei ruina pari thukmei rau kaimei tuang e, I have a dream twmei tuang pari ta rose duina raclou kaimei tuang the. Kumna kati hei kakai hei bomb phayloumei tuang the. Bomb phaylou e, kumna kati hei tingkum 1968 April tarik 4 khou Memphis, Tennessee khou James Earl Ray twmei pu ruina sniper rifle ruina kaluai kaimei tuang e. Kumna tangmei tuang tang tei hei Alberta hei Martin Luther King pui the. Kumna kamei hei Ebenezer Baptist Church khou organ sinmei pui ni e. Kumna kapu hei pastor e. Kanei dungc dauna bammei ganv khou hei tingkum 1974 kum June tarik 30 nung ravkai kuna lusuan bam khou kaganv ta kap ni the twna guangmei tuang the. Kummei sw tiki kaganv ta kap tow mak nga, kanow ta kap tow the, sa e. Kanow ta kap tow the, kap tow twna hei tei kaganv kanow tuang theimei bam khou Martin Luther King Senior ruina, ai maansei khatna sini karaeng ngam mak ge, ai karaeng ngam mak ge. Heipu ti hei kapluaimei tei Marcus tu e, meipu ti hei swluai riu, phasi sw nuh mak ge, twna sa twna life imprison ti kaimei tuang e twna sa e. Kumna life imprison sw cho ke, maansei swluaimei, mei thakmei simei thu jail khou ruina kamei hei BP stroke swna thei kaimei tuang e twna sa e. Tang da khou Mandela, Nelson Mandela twmei pu hei ni South Africa khou lungmei pu the. Apartheid twmei tuang tanna, pui tuang Cape Town khou lungc a bammei tuang ganv khou tei, khoutei hei meic mbaengmei nunc na ruina guang sw ni de, Parliament khou, MLA khou kumna sw ni de, kumna meic miwmei Africamei nunc khou sw nuh mak ge na sa twna kamei ni protest swmei tuang e. Jail bammei hei tingkum 27 ra bam e na sa e. Kumna bammei tuang ganv khou kata trial swmei hei, latzan swmei hei, 62 khou ruina 1990 kum February tarik 10 ngaimei lungc khou swlung padeih e. Kumna jail khou katei hei rai riu the, taanv ranvmei ti taanv the, taktu gay makmei ti tu the, siraumei tuang room khou lou the, kata swzin swzau the, tuang cho ke kata swzin swzau bam e nunc guay ta kamei kum khang e na khat si ning mak ge tu e. Pui tuang thiak riak hei ganv rap tha luai the, simei tuang system hei la ganv rap tha luai the, paap hei la ganv rap tha luai the, kathak simei tuang taanv hei la ganv rap tha luai the twmei kamei ning lana kaeng guangmei tuang e. Kumna kamei kaeng guang lana nang kaimei tuang the. Kumna kamei hei pui tuang apartheid tuang ta laganv kanmeipu ti hei Nelson Mandela the, kamei laganv kanmei tuang e. Kamei padatmei ganv khou, kamei Prime Minister sw datmei ganv khou, ramh the President sw datmei ganv khou, kata rai riu bammei nunc guay ta kamei khum khang ni twmei lungning ning mak ge. Nangniw lung lai o, nangniw kumna ta chumh mak ge de twmei hei diloumeipu e. Kumna aniu hei how to promote and propagate non-violence mi hei tabui kumna propagate swna promote sw nina na sa e the. Aniu maansei kaguayna rui individual, every individual, every home, every church, every community kaguayna rui aniu hei mei tei hei non-violence hei promote sw khang karang ni de. Aniu khou chuzaenghmei nai ni de. Non-violence twmei hei chuzaenghmei ta ni de. Aniu khou chuzaenghmei nai khang, aniu kaikhunc khou chuzaenghmei nai khang, aniu tuang nam khou chuzaenghmei nai khang, aniu tuang church chuzaenghmei nai khang, Ruangmei tuang ding khou, Nzemei ding khou, Npuimei ding khou, Liangmei ding khou, Manipur khou, India khou, kandih guayna khou chuzaenghmei nai khang aniu karam nina re. Kumna pary kumna raloumei tuang nai e. Arun Gandhi hei Mahatma Gandhi taw the. Kumna kamei hei Manilal Gandhi na the. Kumlana Mahatma Gandhi na kaneimei na the. Kumna kamei ruina, kapu ruina Cape Town daeng khou lungc lana kakai hei kilometer, Cape Town khou rui kilometer 6 daw du e twna sa e. Twna tam ganv khou zanc akhat kapu hei Manilal Gandhi hei Cape Town khou pary ro, meeting khang nai e, kai ni ta twna, ta hei Arun Gandhi ni, ai ni la ta ni na sa the tu e. Ta ni twna, kumna kai zauc khou ting nang ni kum rung sro tang khou twna ho, town tei ni zalouna kuay tamna bam khou city kuay bam ni ge na ding chomna kapu kanei nuang kai ni hei bam twna, kapui ruina, abungc lei nang kai the, grocery kai khang, nap le, ramhmei the ga nu panu kaguay hei phungc guang khang, phungc guang ni the, nang nai kaimei salou ni the sa twna di swlou twna phungc ta the tu e. Kapu kanei kai tangc rap twmei ganv khou ta kapu ta meeting bam salou the. Pui bam khou hei, pui tuang parking khou hei anei khou malai khou riu ta ni de na salou he tu e. Na o nu hei na salouna tara i cinema hall zauc tiki John Wayne twmei tuang cinema gaymei pa bam the tu e. Aramna tadi ta dalanna kamei hei puat ti hei liu liu khang kapui rui tiiloumei tuang list ti hei lon than thiak ta lana pack sw lana pui tuang parking bam ta kumna galoumei tuang the tu e. Kamei tadi ta dana ticket kak the, kak twna zauc ta the. Cinema ta gay lang kanap twna kaganv kapu kanei rialoumei ganv ta mu the tu e. Khwang pung khou rui piang pat ta the. Piang patmei ganv khou ta kapu ding bam the. Patna ganv khou kamei kathiu he he na paguang the. Paguangmei ganv abungc kapu thiak swna ha sai tuang na nai tuang khwang dai khou riu khou na sa ke. Pa, katuang gari suai rama workshop hang siam saeng ta kan na hei. Kapu kiu zalou ki gari khou lou bam ho. Anu hei la sa riam na da da ra twna hei bi tuang sw ni na sa the. Abungc le, ai nang ta makuan latmei tuang nai the. Nang khou salou latmei tuang nai the. Nang kai gari phungc na ta da re tho. Ai bi khou nang ta makuan latlou cho twmei a, saengkui khou makumhna ta kan ni the. Ai nungai mak khe na kamei gui keyna kanow khou sa the tu e. Kumna kanow kini tahu khang thay mak khe. Kapu phay taimei tuang thay ta gari nzaeng thau guang a, Jisu bam thangc kakai khou guang the tu. Kanow hei kalung gayna gari accident sw lang khang ni the twna gayna chamun khou ding lana guang ni hei nina hanna bam khwan the tu e. Khat khou gari ta guang the. Guang na mak ganv tabui kummei tha sa nang kai pu naw nai tuang a na sa the. Kum ganv ta, mami, ai rui apu khou la sa rang ra twna, apu kazaeng si ram gari lungc dat la khe na ta ram a. Ai kathei khou gari thau zaeng a din the. Ai cinema zauc ta hei cho ki cinema zauc ta din the sa mak lana, akai tuang gari suai ni the. Parking khou lou bam ni cho ki ai rui na workshop hang kasiam saeng ta kan ni the na sa twna, apu kazaeng sina the na sa the tu e. Kumna, kumna hei ta khou twna ai la sa rang dat la khe. Ai apu khou la sa rang dat la khe. Tuzi zang zi makmei tu dat la khe. Taanv zi makmei taanv dat la khe. Apu ram rian ra apui migui ta zaeng a mak khe na kumna kapui khou sa the tu e. Sa the. Ai rui na apu khou lat sa raeng ra twna, apu kazaeng si rana kamik dui kai rana, kabik khou nang ta makuat laalou din cho, ai kakhan ta kan ni the. Hei thu cham mak hak e cho twna sa lana bam zaeng khou rui na, kamei rui na phay ta the, kathai khou gari tana tha kan ni the na sa the. Kumna bammei tuang ganv ta, ama le, asei rui thauna, ai tu zi zang zi makmei tu dat lak khe, sa zi makmei sa zi lak khe, taanc zi makmei taanc dat lak khe. Ai rui na taancna sana bammei hei apu sarimei ram ryanra di the twna kamei hei kum sa the tu e. Kumna kamei rui na tau hei Rochester, New York khou Non-Violence Institute hei abai adai makmei tuang school khang lan patlou the. Khoutei hei kamei hei president swna bammei tuang e. Kummei ganv Columbia University khou pary na raclou o twna mei tuang pary hei kamei rammei tuang e. Rana khang khou sa e, hei nungc ta apu rui na ta kagelou khwan ni thei, atan phutlou khwan ni thei, hui thu kapak paloumei na twna sazan sazalou khwan ni thei, ai khaeng lana sa taanc dat taanc na bam nuh ni e ki, apu ram ryanra ta how mak ganv khou ai taanc na ni makna taanc mak tuang e. Kumna aniu rui na taanc zi sa zi makmei taanc makmei ganv khou Ravguangc ni adih ryanra bam kan ning cho twna kalungning khou reflect sw e twna raclou e. Aniu rui taanc zi makmei sa zi makmei taancna bammei hei kanac swmei aniu nunc guay rui taanc bammei hei Ravguangc khang mpeyna ryanra bam kan e, kazaeng si bam kan e twna kamei rui na kumna raclou tuang e. Pu, apu sini hei di kam ryanra e. Apu khou la sa raeng rui ki, apu hei nungai makna gari tana khuang makhaina khou tang kanimei tuang khou ta khuang nai khuang thung kaphay rui ta lana, kamik dui keyna kahui kasing a ta bammei ta how mak ganv khou ai zaeng ngam makna ai hei non-violence hei sw nina ning e. Abai adaimei agay gimei tuang taanv hei taanc nuh mak ning e na apu thei kan sini apu ta ningtowna bam khang Non-Violence Institute hei lan patmei tuang e twna saloumei tuang e. Kumna non-violence tuang gaymei bi cho tw thei, it break the generation cycle of hatred and break down wall of division. Non-violence rui na khat le khat ta karaeng saeng a bam nimei tuang cycle ta sw taplou tuang the. Kumna karaeng zauczihmei tuang dingaeng ta lagal lana, pui tuang wall ta lagal lana pumh dualou datmei tuang the. Kumna mi tuang hei practice swmei nunc kaguay khou chuzaeng neihlamei naimei tuang e. Thei puni, ring puni, zu zuna lungmei tuang the. Kumlana Matthew pandu 5 tuang post kiu ta salou e. Blessed are the peacemaker, for they shall be called the children of God. Chuzaeng khang karamna bam gaymei, non-violence practice na bam gaymei guay ti hei sanggaymei nunc pang e, duan gaymei nunc pang the. Kaniw guay ti hei Ravguangc nac kawlou puni e. Hei zaeng khou rui aniu hei non-violence hei aniu khou nai khang, aniu kaikhunc khou nai khang, aniu tuang leikai khou nai khang, aniu nam khou nai khang, aniu tuang church khou nai khang, aniu tuang community khou nai khang, aniu tuang kandih khou nai khang karamei hei aniu tuang thau e. Mi hei Ravguangc rui khaengmei e. Chulou thaulou mak gay khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu. Amen.